KNR takutilerpaa tallimanngorneq unnuk Batman, aallakaatitsinni ilisaritissoralugit Mary-Louise Poulsen Christensen aamma Ujarneq Fleischer. Tallimanngorneq unnuk Batman toqqaannartumik Nuiffiminngaanniit aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qanoq ajortigaa cementimut nakkarluni? Qanormita aamma ajortigaa suluppaakkamiit kiitilluni? Qanoq imminut illersussagaluarpit, Lulersuarminngaanniit saassutsikkaluaruit? Illimmi itiinnaavillutit illartarpit? Illimmi qanoq ullaarani ermittarpit? Tamakkuupput video nassiunneqarsimasut tallimat takulikkagut, takulaariartigit. Video siulleq. Video aappaat. Op, så bare op. Video pingajuat. Video sisamaat. Bang. Video tallimaat. Unnuk manna tallimanngorneq unnuk Batman kingulleq pingajuat tassa aallakaatipparput. Aatsaat takusasi tassa taakkua finalimut anguniuttut, ilissi unnuk manna tamanna aalajangerumaarparsi. Ilissi tassa SMS-ernikkut aalajangissavarsi unnuk manna kina ajugaatissanerlugu. 1717-imut tanneq arfineq-marlunngoriarpat SMS-erneq aallartissaaq, eqqaamallugu tanneq ataaseq unissammat. Tassa SMS-ersinnaaneq 1717-imut tanneq ataatsip tungaanut ingerlavoq, aallartilivippoq, mobiilissi piareerniarsigit 1717-imullu SMS-issamaarlusi. Unnuk manna arlalinnik oqaluttuassaqalaarpugut. Tassa nalunngisassitut, kisianni aamma imaassinnaavoq siullermeerlutik isiginnaartoqartoq. Aamma. Videomik ajugaasoq aajuna eqqugassaa angalanermut 20.000 kroner nalinganut. Eqqugassaq. Tassa taanna maajip 29-ani eqqorneqartussaavoq. Videonik nassiussinikut ajugaasaqattaarnikut, ajugaanikut tassa ingerlaqqeqattaarnikut arlaata tassa 29-ani eqqortussanngorpaa. Pissanganaq. Aamma aajuna takusinnaavarsi iPhone 6, 64 gigabyte, 1.000 kroner nalinganut tassa tusassaqassaaq. SMS-ertut tassa 29. maj eqqugassaat. Pissanganaq. Aamma unnuk manna videonik ajugaasoq tassa ilissi isiginnaartut aalajangissavarsi kina ajugaassanersoq. Pinnatassaa takulaariartigu. Hej, unnummut unnuk Batmanimi ajugaagavit Panasonicimiit videolummik pinnapputit. Ilissi aamma videonik nassiussigussi Panasonic Centerimiit videoliutimik pinnassinnaavusi. Qanillerujussuarsinnaavoq, pikkunartunik isikkoqartitsisinnaavoq, nalunaatuaranngorlugulu immiussisinnaalluni. Hjemmevideonik nassiussilluarisi, unamminermullu peqataalluarisi. Kiammi taava? Inuk ataaseq SMS-ersinnaavoq qulingiluareerluni. Taava SMS-erneq 3 kronerarpoq. Taava unnuk manna aajuna eqqugassaat Tujuuluaraq allaqqasoq tallimanngorneq unnuk Batman. Tassa taanna aallakaatitarput naariarpat makitsissutigissavarput, kiammit eqqussavaa. Pissanganaq. Kingullermik imaat aliikkutassamik filmiliorsimavusi, sunaana takugipput? Tassa kingullermik takuarput Atsikulai. Taanna Atsikulai uanga nammineerlunga tigulaarfiginikuuara allaminngaanniit. Tassa taanna tigulaarfiginikuusara ukiut 100 matuma siorna filmiliortartunik ingerlalluarnerpaajuvoq ilarivaat. Taanna sunniuteqaat, qanoq, nunarsuaq sunnersimavaa assut allaat filmiliortartut ullutsinni aamma suli sunnertarlugit. Atagu taanna filmiliullaqqittorsuaq takulaartigu. Chaplini meeraalluta tusartaleqqaaratsigu aammalu isiginnaartaleqqaaratsigu tassa uanga angunerigakkit filmiaqqat Super 8 imuusut. Taakkunanngaanniit isiginnaartaleqqaaratsigu Chaplini assut nuannarilernikuuara. Siullermik nipaqanngitsut. Tassami aamma taamatut Chaplini aallartikkami. Nipaqanngitsut. Qalipaateqanngitsut. Taava uagutsinnut kikkunnulluunniit meeqqanut tuluttut qallunaatut ilaallu ilanngullugu paasivallaarsinnaanngitsuni paasinartorujussuarmik isiginnaartitsisaramik. Aamma filmiliarisartagai, oqariartuutai, imaluunniit kingorna aamma inersimasunngorlunga aamma eqqarsaatigisartakkakka tassaapput inuttaaffigisartagai, takutikkumasai, misigissutsikkut ersersinniagai suunersut. Tassa soqutiginartuat uanga tassani paasilernikuugakku. Taavalu kingorna filmiliaasat kingulliit ilaat, kingulliunngikkaluarput kisianni tassa Diktatori, Hitleri pillugu. Qujanartunngortillugu aasiit torrallakkamiuk tassani filmi naggaserneraa, taava puiumasaannarpara taanna. Uanga meeraallarama Charlie Chaplini nuannarisorujorujorujussuuara. Immaqa pissutiginerullugu nammineq quiasariniakkuittarama meeraallunga. Taava pisuttarnera nuannaartorujuataartarnikuuara. Angerlaraangama sungiusavaataartarpunga tarrarsuut natermut ileriarlugu taava nissukka niut ilaarniarsarisaqattaarlugu kisianni sunaaffa kukkullugu ilaarniarsaqattaartarsimagit timikasaat kukkullugu atorlugu. Taava aqaguani sungiusariartoqqippunga timikasaat sussaanngitsut. Sunaaffa kukkullunga sungiusaqattaarsimallunga. Apuukkama ullaakkut tassa kisianni imatummiukkut niui aalasartut. Nå ja, iluatsipput. Taava kisianni sarpingavataarluni pisunnissaani seqqukasinillu taakkua peqittarnerit taakkua ilikkartorujussuupput. Inuit Chaplinitut ittut qaqutigoortorujussuupput, pissutalu Chaplinip filmiliortaleqqaarneq siulleq tunngavianinngaanniit aallartittoq peqataaffigivaa. Nammineq suna tamaaviat nammineq aaqqissorpaa. Inuttaavoq ilitsersuisuuvoq suna tamaat, nipilersuutitassai atortussai tamaaviat suna tamaat nammineq isumagivaa. Tassa imaappoq inuit taamaattut aallarniisut aqqutissiuussisut nersortariaqarput. Piitsuulluni inuuvoq iluamik suminngaanneerfeqanngilaq. Taamaattoq sorpassuit pilersippai. Inuit taamaattut maligassaapput. Siorna. Aap. Chaplin meerarpassuaqarpoq. Aamma nuliakorpassuit aamma qassiunerput. Kakkaak. 77-imi toquvoq. Kakkaak taamanili. Taamaattorli ullumikkumut tikillugu eqqaamavarput. Aamma. Nå, nipilersortumik tusarnaalaariarta. Tassa massakkut tamatumuunakkut nutaajupput taakku nipilersoqatigiit, kisianni oktoberimili siorna saqqummersitsipput. Taakku nipilersoqatigiit ateqarput Katuma. Atussavaallu taamanikkulli. Soormigooq qiimaguit nuannaaginnarlutit. Qamaniittuutitimmi annissulaaginnarlugit. Kisimiinngilatimmi ilassarsioruit. Seqinermi tarrippaat qamaqamarumaarami. Taamanikkulli qanoq eqqarsaravit ilaqarlutit misigisarsimagavit kisimiillutit. Ilumoornerluni kisimiikkaluarluta ilaqartartugut ersinngikkaluartunik. Aliortukka. Innangaannartutit, eqqarsaannartutit. Soormitaava qamaniippit angusassaqarlutit. Makeriarlutimmi suliassarsiorit. Qangalimi atorpaat ulapinnersuaq. Taamanikkulli qanoq eqqarsaravit ilaqarlutit misigisarsimagavit kisimiillutit. Ilumoornerluni kisimiikkaluarluta ilaqartartugut ersinngikkaluartunik. Aliortukka. Taamanikkullimi eqqaamavara qangali. Taamanikkullimi eqqaamavara qangali. Taamanikkullimi eqqaamavara qangali. Taamanikkullimi eqqaamavara qangali. Taamanikkullimi eqqaamavakkit kisivit. Katumakkunnut qujanarujussuaq, maani nuanneq, aatsaammi tassa. Nuann. Assut. Nassiussisorpassuusarput tassa videonik tamaavimmik ajoraluartumik tassa unammisinnaanngilagut. Kisianni katersortarpagut quianarpallaartaqimmata. Takulaariartigillu taakku nassiunneqarsimasut videot. Hvad hedder du? Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq videonik nassiussisartunut. Tassa videonik nassiussisartunut qujanarujussuaq, suli nassiussisinnaavusi majip 20-ata tungaanut. Tassa unammersuarnermi peqataarusukkussi videonik nassiussisinnaavusi majip 20-ata tungaanut. Aamma taavalu qujaffigirusuppagut aamma snappertartut. Ilissi tassa massakkut snapperusukkussi. Aatsaannguaq snapperfigitippunga Benjaminiu 99. Takusinnaavarsi aana, uani aallassimavaa. Unnuk Batman. I don't know Batman. Yes, nå. Qujanarujussuaq snappertartunut, tassa unnuk Batman ataannartumik tassa ujarniaasiuk snapperfigilutalu. Isiginnaartut suli aalajangersimanngikkussi sorleq video toqqassanerlugu, massakkut piffissanngorpoq isiginnaaqqeqqissaarnissarsi aalajangerlusilu. Video taakku tallimat SMS-ikkut taasinnaasasi takulaariartigit. Video siulleq. Video aappaa. Op, så bare op. Video pingajuat. Video sisamaat. Bang. Video tallimat. Kalaallit Nunaat, qaa, SMS-eqattaarniaruk 1717-imut, aajuk tassa takoqqammerpagut videot taaneqarsinnaasut, suli 15 minutsit SMS-ersinnaanerup uninnissaanut. Nå, Ujarneq. Ujarneq. Ujarneq takujuk, hallo. Ujarneq takujuk. Ujarnera, Ujarneqaleqaaq. Illit kinaavit? Oqarneruna ajortoq. Ujarneq sumut toqqorakku. Ujarneq tammaavara. Ujarneq takujuk. Aatsaannguaq maaneeqatigigaluarpara. Nå, immaqaana Charlie Chaplin taanna takutitassaqaqqit kingullerminngaanniit. Aat. Nå, filmi taanna takulaariartigu. Atsikulai. Atsikulai. Tammaaleraluaqaaq. Tassa nassaavarma. Oqarpunga ujarneraa ujarneqaleraaq. Sumikkavit? Suulis, kammaatana alakkalaakku. Nå, immaqaana taanna filmi tooriartorsimagit aallartikkiartorpoq. Ja, suu. Taanna filmi takoqqissaneripput. Tassa massakkuminngaanniit oqaatigereersinnaavarput aamma tullissaanut Atsikulai aamma filmiliorikkumaarparput. Tallaalereerniaratsigu aliikkutaavoq. Eqqaamallugulu videonik unammisitsinni suli ingerlaarpoq. Tassa taanna ataatsip tungaanut SMS-ersinnaavusi video taakkua arlaat innimiit 2, 3, 4, 5, femmip tungaanut taasinnaavasi. Suli aalajangersimanngikkussi massakkut piffissanngorpoq aalajangernissassinnut tassa taanna ataasinnguliivippoq. Periarfissaq kingulleq SMS-erniaritsi videolli taakkua takulaariartigu. Video siulleq. Video aappaat. Op, så bare op. Video pingajuat. Video sisamaat. Bang. Video tallimaat. Hej, unnummut unnup Batmanimi ajugaagavit Panasonicimiit videoliummik pinnapputit. Ilissi aamma videonik nassiussigussi Panasonic Centerimiit videoliutimik pinnassinnaavusi. Qanillerujussuarsinnaavoq, pikkunartunik isikkoqartitsisinnaavoq, nalunaatuaranngorlugulu immiussisinnaalluni. Hjemmevideonik nassiussilluarisi, unamminermullu peqataalluarisi. Ukorsigiuna unammisut tassa ilissi massakkut isiginnaartut aamma SMS-erniaritsi aajuku takusinnaasakka malillugit pissanganartorujussuupput ukua. Massakkut takusinnaagakka kikkut, kikkullu qaninnerunersut. Massakkut oqaatigissanngilara tassa taanna pissanganartua. Immaqa illit ajugaalerputit nassitsinnikoq. Taamaammat ilaquttatit kammalaatitit assigiinngitsorpassuit oqarfiginiakkit SMS-erniaritsi. Uu, takuuk, tassa 5 minutsiinnanngorpoq, aanaannguaq. Utaqqiisaa videonik nassiussinikut tassa unammeqataanngitsut nassiussisimasut takulaariartigit. C, D, E, F. Nassitsisartunut qujanarujorujussuaq, ukorsiinnguit naasipassi, qujavunga, nassitsisarassi. Suleqatikka sinnerlugit aamma qujavunga. Yes. Tassa ajugaasup suaarutiginnginnerani nipilersortumik, nipilersortut tusarnaaqqilaassavagut, Katumakkut atussavaat marluulluta. Inuunerluni taamatut aallartittuguni marluinnaalluta, naajorluta. Inuunerluni taamatut aallartittuguni takoqqaalerluta, aappaalutalu. Lapililauppau. Marluulluta. Sinnattunnut taakkua eqquttartuguni qanoq nuannertiga, tupinnartiga. Takorluukkallu taakkua eqquttartuguni qanoq nuannertiga, pissanganaq. Lapililauppau. Marluulluta. Inuunerluni taamatut naasinnaasuguni qanoq nuannertiga, tupinnartiga. Inuunerluni taamatut naasinnaasuguni qanoq nuannertiga, pissanganaq. Lapililauppau. Marluulluta. Naapeqqaartalerlutik ileqqarsartarpunga inuuneq nuannersoq malillutigu. Naapeqqaartalerluta eqqarsartarpunga. ammartikkit nuannersissoq. Lapililaupa. Marluulluta. Marluulluta. Katumak nuanneq, qujanarujussuaq nipilersortunut. Aatsaat marluulluta. Nå, ajugaasoq suaarutigisussanngorparput, tassa SMS-erneq unereerujussuarpoq. Unereerujussuarpoq. Hatata, atagumi. Utaqqilaanngualaaritsi tassa. Takuss paasiliivipparput. Taava. Kina ajugaanersoq. Massakkut siullermik tujuluaqqamik eqquisoq. Makitaasoq. Tassaavoq. Oqaatigissavarput Ole Mathiassen. Tasiilaq. Ole, pilluarit. Pilluarujussuarit. Nassiukkumaarparput. Tasiilarmi aamma aluu. Aluu. Kutaa. Kutaa. Taava. Pissanganartuanut. Yes. Taapparput Ole Berg. Taava unnuk manna tassa ajugaasoq suaarutigissavarput filmeqqamik nassiussinikuni. Takusinnaasaq malillugit. Uu, ataaseq. Nuannarineqangaatsiarluni taamannassuaq taaneqarsimavoq. Ilimagiva ila, ilimagilerpiuk? Aat. Tassaavorlu video nummer 3. 3. Takulaariartigu. Takulaariartigu. Video. Pilluarit. Oqarasuaatikkut ajugaasat attaveqarfigivarput. Aluu, qanormaa? Kinamaajuna? Malik. Malik Lundblad, sumiippit? Narsamiippunga, massakkut Inuilimiillugu. Malik, SMS-imi taaguunneqarnerpaallutit unnuk manna tallimanngorneq unnuk Batmanimi ajugaavutit, pilluangaarit. Qujanaq. Taamaalillutit maj 29 finalimut anngupputit. Ai, pattaasilaarniarsiuk. Ila. Uanga maani nuannaarpunga, nuannaarpunga saqqaman. Pattaapatsi. Tununniunni kikkut nilliarpaluttut? Inuileqatikka. Nuannappusi aat. Ja. Yay. Pilluangaarit. Qujanaq. Atu, tusaqqilaartigut, nilliaqqilaarsinnaappat, tusaqqilaartigit. Ilatit. Malik, Malik, Oh, manganik, manganik, yes. Oh, manganik. Malik, Malik, ja, aperilaarlakkit. Ilimasunnikuuit taamatut ajugaassallutit? Nå, ilimaginikkaluarpara. Kinaana tupassaarisoq? Aa, uanga tupassaarivoq. Kina tupassaartittoq? Aqqalunnguaq tupassaarpara. Kakkaammi tupannarpaluk. Umaa tillutsigajapputit ilaa. Aa, tassa patittarteriarpunga. Illit 20.000 kroner eqquissagaluaruit, kina ilagissagaluarpiuk? Aqqalunnguaq. Aqqalunnguaq, suu. Nå, takujumaarparput illiussanersoq, suli piffissaq ingerlavoq. Tassa maj 20 tungaanut videonik nassiussisoqarsinnaagami unammillerteqarputit. Ja. Atagu, takutilaassavara una. Pinnattassat unnuk manna ajugaaninnut aajuna pinnatassat Ujarneq paarivaa. Tupassaarileruit atorniaruk tulliani. Iluaqqisorujussuuvoq. Apuutiliippoq. Uanga taama ipattaasaqalaarniartigu. Uanga qajaq. Torrak, umaa unnuk qujanarsuaq nassitannut. Aliikkutassaartippatsigut unnummut. Aap. Unnuk naalluarisiuk pilluaqqigillu. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Isiginnaartamassi tassa oqaatigeqqikkusupparput majip 20 tungaanut filmeeqqamik nassiussisinnaagassi, eqqaamallugu filmiliarsi uunga video mobil innartillugu filmiliaassammat. Aamma. Facebookitsinnut nassiussinnaavarsi immaqaluunniit WeTransferikkut, Facebookitsinnut iserlusi tassani takusinnaavarsi qanoq nassiussisinnaanerlusi. Aamma tassa massakkut unnuk manna aamma suli aliikkutassaartikkumallusi. Ukua ingerlaqqittut tassa 22 aamma takuteqqissavagut. Ukua video siulliit finalimut angunnikut takulaartigit. Hallo. Hallo. Tassalu finalemi ingerlaqqinnikut aatsaannguaq takuasi, tassa taakkua Facebookitsinni aamma takuneqarsinnaapput. Nassitsilerussi, ila una 20. maj kingullerpaarpaami tassa nassiffissaq. Suli nassissinnaavusi filmeeqqanik. Tassa Facebookitsinni ilisinnaavasi. 20. maj. Kingusinnerpaamik 20. maj. Facebookimi iserlusi takusinnaavarsi kikkut ingerlaqqinnikuunersut, taava taamanikkussammi immaqa piareersalereerlusi kina ajugaatikkusunnerlugu. Kisianni Facebookikkut taasisoqarsinnaanngilaq. Tallimanngorneq unnuk Batman Facebook. Taava qujaffigerusuppagut nunaqqatigut, Sisimiormiut, Ilulissarmiut, Aasiammiut, Qaanaarmiut, Ittoqqortoormiut, Tasiilarmiut, Tasiilarmiut, Upernavimmiut, Narsaq, Paamermiut. Paamermiut. Tamassi. Tamaavisa Qaqortormiut, Qeqertarsuarmiut, Qeqertarsuarmiut. Pulaartugullu, aamma pulaartoqaaluppugut. Suu, pulaartugut, inassilaarniarsiuk aajuna kamera. Ilaquttassi immaqa taakku isiginnaarpaasi. Aajuna kamera, aanngooq tunuani. Suleqatinnguarput taakku kamera maani inequlartorujussuuvoq. Suu. Eqqaamallugu pingasunngorpat majip 20-ani kingusinnerpaamik filmiaqqamik nassiussisinnaavusi unamminermi peqataarusukkussi. Kingusinnerpaamik majip 20-ani. Unnuk qujanarujussuaq, qanittukkut kukkunerit takutittussanngorpugut. Aamma. Tamaavissi weekend naalluarisiuk. Puigorikku qanoq isissamik. Taava takanna. Taava.